Kali ini kita mo kase tunjung pa ngoni tempat jajanan yang cocok untuk berbuka puasa. Di sana menunya sangat lengkap, ada batagor, ada cireng, dan lain-lain. Pokoknya stay tune terus di video ini, karena depe jajanan sadap-sadap. Kong abis torang makang, torang mo bungkus, kong torang mo berbage-berbage pa orang-orang, ya kan? Biar lebih adem gitu. Dan langsung saja torang ke sana. Selamat datang di Pasutri Makan-Makan. Kali ini torang mo makang di salah satu UMKM jajanan, Snack-snack. Snack-snack di daerah apa ini? Karame. Wonasa. Karame, di depan, iyo, Wonasa Manado, di depan Alfamart Wonasa Manado. Di depannya itu ada dapur UMKM, Dapur Mamfir. Pokoknya di sini ada banyak jajanan gorengan-gorengan kayak gitu, ada cireng, batagor, dan lain-lain. Ya, ini pas banget jam 5 nih. Ini jam 5 sore ya? Iya, dikit lagi buka puasa. Langsung torang pesan. Let's go. So ready ini, Kak? Ya. So ready? Belum? Menu paling best seller ini apa? Cireng. Oh, cireng. Nah, penggemar cireng sana. Cireng. Ya dong, cireng kan makanan terenak dari Bandung. Cireng itu apa lagi? Snack. Sempol ayam. Snack, ya. Sempol ayam. Oh, ini. Snack khas Bandung. Sempol ayam. Oh, ya, ya, ya. Kalau bakso goreng ini pakai daging apa? Torang pake ikan tuna. Ikan tuna? Ya, ya. Torang bajual dari so 2 tahun. So 2 tahun ini? So 2 tahun torang bajual, cuma babuka di sini baru dari bulan Januari. Sebelumnya di mana, Kak? Sebelumnya torang di Tuminting, kalau ada event-event torang babuka, kalau ada Oh, booth kecil. Iya, kalau ada kayak buka puasa, torang jaga babuka di apa? Di Cafe Kemang PC situ dang, di samping. Cafe Kemang di Boulevard. Torang biasa buka di situ. Oh, ya, ya, ya. Cuma karena tahun ini kita mau mudik, jadi kita ndak sempat buka booth di situ. Kita cuma stay di sini, no. Oh, ya, ya. Iya, Mudik, mudik ke mana, Kak? Kita mau ke Bandung. Oh, Bandung. Oh, sama orang Bandung. Sama berarti. Aing teh, aing teing. Padahal jualannya cireng. Makanya kita jual cireng karena suami kok orang Bandung. Kalau kita Makassar. Jadi Makassar. Suami. Eh, dede tena mi uangku ji. Jadi ini depe menu-menu, ada sempol ayam, pisang epe, cireng, batagor crispy, tahu bakso mercon, bakso sosis, bakso goreng, pisang goreng, tahu tuna. Buka biasanya jam berapa sih? Jam-jam begini, jam-jam 5. Dia kok biasa kok kalau jajanan begini kok rame malam. Iya. Rame malam. Ya, ya, ya. Kadang torang jam 9 so habis. Berarti banyak. Jaga sampai jam 10, no, kalau masih ada torang sampai jam 10. Biasa jam 10 so closing, no. Tapi biasa kalau jam 9 so habis, torang so ba closing cepat, no. Oh. Kalau masih ada tambahan kayak ada orang pesanan, torang tambah dari rumah. Pada saat puasa tapi jam 5 atau tiap hari jam 5? Setiap hari jam 5. Oh, tiap hari jam 5. Jadi ngoni boleh datang kamari, depe daerah patokan jo Pegadaian Karame, biasanya Pegadaian Karame. Itu di depannya ada, di depannya, di sampingnya ada Alfamart. Itu Alfamart nanti buka ya? Kita lebih pikir Pokoknya ini bikin ngoni malele gini-gini. Gila sih, ini UMKM yang paling pertama yang kita bikin video akang. Kong nyanda salah memang. Dari depe model, dari depe bumbu, dari depe cara pembuatan, memang dapa lia sadap skali ini. Apalagi ini sempol ayam tambah rasa sabantar, ada depe cilok, ada depe tahu isi, samua pokoknya yang ada di menu kita pesan. Apalagi ini pas dia ada gunting-gunting depe tore-tore babunyi do eh. Bekeng puru lebe lapar. Pokoknya kalau ngoni so dekat-dekat mo babuka puasa, langsung jo ka sana kong pesan jo. Pesan jo sesuai ngoni pe kemauan. Sementara dorang bagoreng, kita sementara da dudu-dudu, depe bobou dapa ciong skali, memang bekeng malele gidi-gidi. Kebetulan ini so dekat mo babuka, jadi kita lebe pesan lebe banya supaya ta mo hantam itu samua. Kak, nanti semua menu ini kita mau bungkus. Oh, iya. Karena kita mau bagi-bagi per orang-orang. Nanti hitung dong, Kak, berapa semua. Kak, ini ada kontak WA atau Instagram? Ada, ada. Apa, Kak? Kalau di Instagram Nindi Rasmita atau Dapur Mamfir juga ada. Kalau WA? WA 0812 4575 4774. Oke, sekarang so ready semua yang torang pesan. Tahu, mama. Pas banget ya ini kita makannya pas buka puasa, guys. Panas ini kalau mau buka bareng. Tiap no katu. Astaga, depe bobou sadap skali. Biasa. Sangat kriuk-kriuk. Ini kalau di Bandung bilangnya cengek. Kalau di sini, ini cabe ijo. Gila sih. Sebenarnya kita penggemar tahu isi. Ini sadap sekali. Mar nda mungkin tuh kita mau makan dulu semua, sementara ada banyak tempat rasa. Cireng dong. Ini makanan favorit aku waktu di Bandung. Ini tuh cara makannya bisa disiram ke sini. Apa? Cireng. Jadi depe cara cocol. Bisa cocol, bisa disiram sih, tapi cocol aja kita. Let's go. Tuh. Dia apa ya, kalau di Manado bilangnya tore-tore? Tore-tore kan? Crispy. Crispy. Tore-tore, no? Depe nama. Enak ya. Next. Tunggu, ini yang sabar. Bakunya dulu, baru masih. Aku pengen makan itu lagi, tapi nanti ya. Next, ini ada sempol ayam. Oke. Tentu dengan daging ayam. Tidak mungkin dengan daging sapi. Namanya sempol ayam. Ini boleh pakai ini, boleh pakai itu. Ini apa ini? Kamu pakai mana? Itu depe saus asam manis pedis. Asam manis pedis. Oke. Bisa pakai kacang. Oh, coba kwa lia. Lia kwa. Ayo langsung jo. Oh. Sadapnya. Iya, boleh pakai kacang. Boleh pakai kacang tuh ini, Kak. Kita coba pakai kacang ya. Coba. Ih, sadap sih. Ih, sadap ini. Coba lia kwa ya. Udah, takut ya, Bang. Cuma memang sempol ayam ini tersadap sih. Selera masing-masing ya itu sausnya. Biar nggak pakai saus, sadap. Next, ah, ini apa ini? Ini apa? Ini apa, Kak? Tahu isi bakso. Tahu isi bakso. Ah, depe bentuk segitiga Illuminati. Ini dong. Depe isi dalam, coba torang buka. Depe isi dalam tentu bakso ya. Bakso dong. Tidak mungkin depe isi dalam ada kepala orang. Tahu isi bakso kita buka ya. Ya, tentu satu, bakso. Dua, tiga. Tiga. Aku pengen pakai saus, Beb. Jelek ya. Oh, ini bakso ikan. Sampai jatuh. Bakso ikan nih, Beb. Ini sambal asam manis. Coba. Cocok nggak, eh? Cocok nggak? Cocok lah. Nah, ini apa ini? Bakso, apa itu? Bakso aci. Bukan. Spekol kan? Kak, ini bakso apa, Kak? Depe nama? Bakso ikan. Sekarang bakso ikan, no? Langsung ya, torang makan. Rasa ikan. Rasa ikan. Pakai sambal. Sadap, no. Sadap sih, Beb. Mantul, mantul, mantul. Ya. Terus, terus, udah kerja, terus. Guys, kalian harus jajan di sini, guys. Ini banyak banget pilihannya loh, enak-enak. Dan juga torang ada penonton-penonton ini. Coba tong, kasih lihat apa penonton-penonton ini. Bilang halo. Halo. Nah, halo. Next. Ah, cilok. Ini cilok. Cilok depe par dengan kacang dong. Iya. Ya, toh? Bisa kacang, bisa ini. Langsung aja, satu, dua. Depe cilok besar sekali, Pak. Pol di mulu. Iya. Pol di mulu. Ini depe tahu isi, depe tahu isi, depe bumbu pas. Depe bakso ini sadap, gurih. Perpaduan antara tahu dan daging ikan, jago juga. Bakso. Bakso ikan. Yang ini sempol ayam, sadap sekali. Dan yang terakhir. Belum dicoba ya. Ini belum dicoba. Ini torang musti pake sendok. Sendok. Let's go, Beb. Satu, dua, tiga. Ini batagor crispy, guys. Jadi full batagornya aja, nggak pakai tahu. Depe crispy pas, depe manis nda terlalu manis, depe kacang pas. Wah. Dia sadap ini, Beb. Sadap ya? Sadap kan? Oh, menurut kamu, versi kamu, kamu suka yang mana? Tahu isi pasti ini. Ini sadap sekali, tahu isi sadap. Sempol ayam. Kalau kita ya, yang the best. Tiga, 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 tiga top, top three, top three. Top three, satu tahu isi tuna, sempol ayam, dan ini. Batagor. Batagor kalau kita. Kalau top three aku, cireng. Pasti. Karena dari kecil udah makannya cireng ya. Cireng, sempol, sama ini. Bakso apa tadi ya namanya? Bakso ikan. Bakso ikan. Jadi for ngoni yang suka bawa beli ini gorengan-gorengan, langsung datang kemari. Patokan di samping Pegadaian, Pegadaian Karame, di depan Alfamart. Oke, langsung jo kamari. Karena sadap. Dadah. Torang tunggu di pinggir jalan, torang mo bagi-bagi gorengan yang torang so beli tadi. So bungkus. Siapakah yang beruntung mendapat gorengan, batagor, tahu isi, cireng, dan berbagai macam jajanan lainnya? Mari kita lihat. Berapa lama, no? Apakah kita makan juga ini? Rupa lama. Terima kasih kepada Bapak ini telah menerima gorengan yang enak ini. Terima kasih, Bapak. Semoga Bapak sehat selalu. Dan terima kasih kepada Bapak yang memakai hoodie ini. Salam Sport 7. Dan halo, Ses. Terima kasih, Ses, ya. Semoga berkat, ya. Dan ini, aduh, terima kasih banyak, Nyong, ne. Makasih banyak. Sampai jumpa di lain waktu. Dadah. Sekian dulu videonya. Sampai jumpa di video berikutnya. Terima kasih.